Wokabaot hemi karem yumi go long en blong eapot blong yumi joenem ol famle blong Waijan long aelan blong Tanna we oli liv long eria ya blong oli joen long wan kastom seremoni. Tede ol famle oli stap mekem rere long wan kastom seremoni we oli kolem nitem, we hemi minim sekomsaes. Bak lo aelan blo yumi lo Tanna, yumi gat difren sisen lo sekomsaes. Yumi lo is, stat lo Is Tanna, hemi stat lo manis blo Maj, Eprel kasem Julae. Hemia ol sisen blo yumi lo is ya. An den taem i stap muv i kam lo not, i kam lo wes, i kam antap ya, hemi stat lo Julae, i kam lo ol manis ya nao. Julae, Ogis, i stap go. Hemia nao ol sisen blo yumi lo aelan blo Tanna. An den lo ples ya, lo Vila ya, mifala i kamap wetem tingting lo manis ya, lo putum smol angkel ya, i go lo sekomsaes. Hemi wan wei blo mifala i traem blo praktisim ol pikinini we oli stap lo Vila. Oli stap lo Vila. From se plante taem, taem bae yumi stap toktok lo ol nakama lo ol komuniti blo yumi. An den pikinini bae hemi stap harem be hemi no save se wanem nao hemi sekomsaes. Wanem nao pat blo hem. Hemia nao hemi wan men tingting we mifala i, taem we mifala i putum smol angkel ya i go lo sekomsaes. An den hemi blo tijim ol pikinini, ol yangfala oli stap lo Vila, we samfala oli no iven go lo Tanna o iven go lo aelan. Mifala i traem blo tijim blo olgeta blo hao blo oli save andastanem wei we yumi save wokbaot lo hem blo wan sekomsaes. Joseph Kat hemi gotru long sekomsisen mo oli haedem hem long 3 wiks, mo tede hemi dei we bae hemi kambak long haos blo joenem ol famili blong hem. Be wetem ol kastom praktis we ol aelan blo yumi i stap mekem, i mas gat ol step blo kastom we i mas hapen bifo Joseph hemi kam long nakamal. Ol angkel blo Joseph oli mekem fes pat blong kastom i go long ol famili blong papa blong Joseph. Taem kastom i stap hapen long nakamal, Joseph mo ol brata blong hem we oli bin stap wetem hem taem hemi stap haed long Numantum, we hemi ples blong haed long wan sekomsisen, oli stap priperem olgeta long ol kastom peinting, wael ol mama oli stap mekem grasket mo lavalava blong olgeta redi blong seremoni. Naoia long nakamal ol famili blong papa blong Joseph oli stap mekem rere ol kastom kakae blong givim long ol angkel. Taem evri samting hemi rere, Pupusel hemi krae, mo Jif Talam Gideon blong Lampang Tawa vilej long aelan blong Tanna i lidim yang Joseph i kam insaed long nakamal. Long han blong Jif Joseph hemi wan spesel kaen kava we oli kolem nao sumeriang, we oli stap yusum nomo long ol kastom seremoni long aelan blong Tanna. Jif Talam, yang Josef mo ol famili oli stap wokbaot raon long kakae blong talem long ol angkel blong Josef se hemia hemi kakae blong yufala. Nice one. Olgeta we oli stap akampani Josef mo jif, hemi olgeta we bae oli tanis kastom long bihaf blong yang Josef. Wans jif hemi putum naosu merieng i go antap long ol kakae ya, mo ol famili oli putum ol narafala samting i go antap long kakae ya, oli muvaot long kakae ya blong jif long saed blong angkel blong Josef hemi kam tekemaot naosu merieng bifo kastom tanis hemi tekem ples. Yang Josef hemi glad blong mitim ol famili blong hem mo folem kastom fasin afta long wan sekomsisen. Pikinini boe hemi mas karem fes kakae blong hem long han blong mama blong hem. Josef hemi stap enjoem wan laplap we mama blong hem hemi preperem, mo papa blong Josef hemi stap long saed blong hem. Ya, mifala i mekem fulap seremoni finis. Long saed blong mared, long saed blong sekomsaes. Mo mifala long Tanna, mifala i gat fulap samting. Mifala i gat fulap seremoni we mifala i stap mekem. An sapos yu luksave raon long mifala long ples ya, mifala i stap kam tugeta oltaem blong oli stap sapotem ol jif long komuniti blong mekem ol ting. Wans eksjenj blong kakae hemi finis, mo tufala famili ya i karemaot kakae, kastom tanis hemi endem dei ya blong talem long Josef se tede yu kam man, mo tede yu gat ples blong yu insaed long Nasaret.